musim hujan, anginnya kayak kiamat. Laki-laki sejati tidak ora wedi. Baru saja opening sudah disambut badai luar biasa ini teman-teman. Opet katon enggak ya, lak ketot ajane. Laki-laki sejati tidak pernah wedi. Wediku opet katon yo. Iki ngantek nglempet lah niki tak pangan. Ben ceklek. Opet kali ini dibantu Aska guys, mau nerbangin layangan pegot ini di angin badai teman-teman. Tuh anginnya kenceng banget loh. Berani-beraninya mereka ini guys. Ayo kalian tebak endingnya. Nanti kira-kira kayak apa layangannya teman-teman. Awas ya Tet, lah ketot ajane. Gak mungkin lah lantungi enteng kok ngene. Layangannya sih kecil guys, tapi anginnya nih langsung dicoba ditarik sama si Opet teman-teman. Layangannya pun langsung miring guys. Kayaknya layangan ini terlalu badai anginnya guys, jadi miring-miring teman-teman. Nah, Opet gerek musakne. Nah kan ujung-ujungnya layangannya pun patah guys. Berapa kali ngantoli kok menino tugas. Jadi aku dipangan pet. Kesel.